The Picard language. Ch'ti. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sentences and phrases. Bienvenue chez les ch'tis. Adé. À tout à l'heure. À chez fête. Une bonne nuit. Parlotte. Bonjour terre tous. Bonjour Méja. Salut ma fieu. Comment qu'il va? Ça va tisotte? Ça va misotte. Ouais, chez mi, v'là m'tiette ma cuit vient. À la revoyure. J'ai un brin de quien. Dis, te ne cherches pas que des glaçons, hein. D'un cheneur, y a tout dit un alambic sur cheveux. Ben chez du bio. Il est large comme un amel. Elle joue à le guise avec tous ces garçons. J't'y là, j'ai une sacrée musette. Amout, arrête de l'arluquer comme ça, elle va devenir rouge. Avec toute cette drache, elle n'a pas fini de marcher dans le berdoul. Chez Rick et Rack. T'auras pas un de c'est quoi? Dis, t'as bon. Il fait à l'appe. Quand j'ai pour pire, c'est pas la peine. J'ai entendu un vague baire. Il faut tout dit le servir, y a 5 culs collés sur le cahiel. Elle cache à mal. J'étais un vrai neuneu. Me voisine, elle est pire qu'un lagache. J'étais le plus brave. Qu'est braillou, il fait que se plaindre. Coquechec te berdoule. Il est peut-être intelligent, mais au foot, j'te un brel. Avoir moche et d'un. Est un hache. Dis, je sais pas le travail qui va l'esquinter. Finqué comme un kéminé. T'as vu comment que t'es arnaqué que t'es fouf? Y a quelque chose qui ne va pas. Je suis pas bien dans mes locs. Donner de la confiture à un pourchiot. Ouvre tes oreilles. Prate du bon temps. Dis-tu que machin m'énerver. Sache comme un image. Changer quelque chose. À toute berzingue. Oh motte. J'ai pu qu'air. Que feignasse. Il passe un temps à roupiller c'ti là. Du chic t'as encore traîné. Faut se méfier de ces gens qui tournent comme le vin. Hé, tu ne vas pas te lécher à battre? J'ai tout à rébut. Y a du touillage là-dedans. Muche le boutel, v'là l'autre soul. Assis-toi sur une caillelle. Il vaut mieux faire un vic de pitié. Un bras de rien, fait jour du nœud avec du vieux. Qui vole du casse, perd splash. Chez le fuélio. Grand diseux, petit faiseux. Chez le diable qui se bat avec ses femmes. S'il se brûle, il s'assira sur ses cloques. Un agresse point chez pourchiot à l'eau clair. Un pourchiot qui fait asmote, chez le mi-temps de ce nourriture. Je va tout dit mieux à la maison d'un hôte. J't'y qui piche quand elle vint, j'ai qui tout dit sur sa nez. Ferme de bouc ta nez va qu'ère dedans. Sample text. Je vins puis Solé, il se dispute ouette. Chacun, il pense que l'autre il est le plus fort. Puis là, ils ont vu un voyageur qui s'avançait, enveloppé dans sa main Dieu. Ils sont tueux d'accord que je dis qu'il arriverait premier à faire enlever sa main Dieu à ce voyageur, il soit béillé comme je plus fort. Alors, je vins, il s'est mis à souffler toute ce forge. Mais plus il soufflait, plus je voyageur, il serrouait sa main Dieu autour de lui. Et puis à la fin, je vins, il leur naissait à enlever sa main Dieu. Alors je solais, il a commencé à briller. Puis au bout d'un moment, je voyageur, récoffé, il a enlevé sa main Dieu. Alors, je vins, il a reconnu que je solais, j'étais li, je plus fort des deux. Je vins de froidure et puis je solais, il s'accroche chouette, et que chacun, il promettait que j'étais li plus fort. Puis à un moment, l'autre qui voyait un voyageur qui s'avache, un tortillé dans un long mainthieu. Ils se sont entendus que je dis qu'arriverait le prom à faire enlever sa mantieu à ce voyageur, à ce roche-tilo qu'au dirait que je suis plus fort. Ah donc, je vins de froidure, il a marché à souffler tout ce qu'il pouvait, puis à plus qu'à souffler, à plus que ce voyageur, il serrouait ce mantieu autour de lui, puis à la fin des fins, je vins, il a nonché à l'y faire enlever. À ce moment-là, je solais, il a marché à perouette, puis après un moment, je voyageur les tout récoffé, puis il a enlevé sa mantieu. À fois que je vins de froidure, il a été forché d'air conouette, que je solais, les toués plus fort des deux. Et le 20 bis et le soleil, ils étaient à brise-boule. Tous les deux, ils disaient qu'ils étaient le plus fort. C'est alors qu'ils ont vu un voyageur s'avacher, tout à fardeler dans sa matio.
Ils se sont mis d'accord pour dire que Stilal qui arriveront à faire enlever Saint-Mantio à mon homme, ils seront ravisés comme le plus fort. Adon, elle va de bise, il s'est mis à souffler toutes ses forches. Mais plus qu'il soufflot, plus que le voyageur, il serrot Saint-Mantio autour de lui. Si bas que le va de bise, il a harnoché à l'y faire enlever. Adon, le soleil y a commencé à briller, et au bout d'un moment, le voyageur, réchauffé, il a enlevé Saint-Mantio. Du coup, le va de bise, il a été obligé de reconnaître que chez tout le soleil est le plus fort des deux. El bis et puis le soleil, ils se disputent. Ils se capugnotent. Chacun y assure qui est le plus fort. Quand ils ont vu un voyageur qui avait chaud, enveloppé dans sa mantio, ils sont eu d'accord que celui qui arrivera le premier à y faire enlever ce mantio au voyageur, ils seront ravisés comme le plus fort. Hadès, el bis, elle s'est mis à souffler toutes ses forces. Mais plus elle soufflait, et plus le voyageur, il serrait son manteau autour de lui. Et à la fin, el bis, elle a renoncé de lui faire ôter. Alors le soleil y a commencé à briller, et au bout d'un moment, le voyageur, réchauffé, il a enlevé sa mantio. À ça, la bise a dû reconnaître que le soleil était le plus fort des deux. Svindamon puis Solel, ils calodotent. Chacun il dit que c'est au lit le plus fort. Puis à un moment, ils ont vu un voyageur qui savait chaud, un fardelé d'un Saint-Mantio. Ils se sont mis d'accord que Stilo qui arriveront le premier à faire dessaquer Saint-Mantio à ce voyageur, ils seront ravisés comme le plus fort. Adon, Svindamon, ils sont mis à souffler tous un plus fort, mais au plus qu'ils soufflent, au plus que ce voyageur, il harcèro Saint-Mantio autour de lui, puis à le parfum, Svindamon, il a harnanché à l'y faire dessaquer. Adon, le soleil, il a commencé à briller, puis au bout d'un moment, ce voyageur, réchauffé, il a harsaqué Saint-Mantio. C'est comme ça que Svindamon, il a dû reconnaître que le soleil, il est le plus fort de tous les deux.